Halleluiah. Happy Sunday. In tuni Topa in ah nipi siangtho khat vei hong zangsak kik ahih man Topa tungah lungdamna ko masa hang. I dam tek hia guai? In tu sung a khun zui in ah, a ngap lo tuamtuam i om sam hangin ah biakinn tung lai in Topa in hong koih lo hi ei. Halleluiah. Kei zong mate in ka ngap lo hangin a khual bang ta kizin man hi lai maw. Ci ni in ah Topa in cidamna hong pia in ah tu zingsang in ah Pasian kammal pulak ding ci in ah, in thu ngen in ah ki-apin khaih takteh hiah tuni in zong Topa in ah zingsang lam bang bel a ngap mel lo ka hi hang mate in tuni sun in ah in khat vei ama mai hong zingsang ahih man ah, tua Topa tungah lungdamna ko masa ing. Tuni in a thak in ah Topa in ah nidang tawh kibang lo in ah a lamdang Topa ompihna, a lamdang Topa lawnna ngiat a ngah dingin kigingsa in om dih hiang. Amen. Bang hiam cih leh, nipi sim i pai pen kibangsak lo ding hi ve. Ahi na guai. Khat veivei in nipi sim a kikhawm pongman a pai, kikhawm pongpong ding cih tawh pai nawn lo dih hiang ei. Amen. Kilamdang ngiat ni. Amen. In tua khit takteh i zak Pasian thu nungta Pasian kammalte mahmah zong i sung tawngah giaksak ngiat ding, in la ngiat ding mate. In tua dingin ah Jesu min tawh zawn ing ei. In a diakin ah tukal sung Topa in ah i home cell-te, home cell-te zong mate Pasian hehpihna tawh kizom to thei. Tua khit takteh i home cell bek hi lo in ah antan thungette ahi zongin ah, ni nih ni thungette ahi zongin ah Topa in ah limtakin hong zomsak zo ahih man tua Topa tungah lungdamna ko masa hang. Bek tham lo in ah in guai i worship team-te khat vei khutbetna tawh pahtawina pia ngai dih ni, i worship team-te. Amen. In tua khit takteh i music team-te, musician-te zong khat vei khutbetna tawh pahtawi ngai dih ni. Amen. Tua khit takteh mate hih lai mun a dana hiah chairman pa hong gen ahi, i biakinn hong zepsakte zong khat vei khutbetna tawh pahtawi ngai ni guai. Halleluiah. In i hihna, i paipaina, i sepsepna hih lai munah tua i lawh teng pen i muh theih pak teng ci ni. In bek tham lo in ah Pasian a dingin ah i hun a pia vive ahi ve. Ni nih ni ahi zongin ah, Sani ni ahi zongin ah, i hun tampi tak khenkhia in ah Pasian a dingin a pia vive i hih manin ah tuni in ah na piak hun tungtawn ah Topa in ah na innkuan sung na bangkua sungah thupha hong pia kik tektek ding hi cih pen ka lametna hi ei. Amen. In hiah bek tham lo in ah dena Dimsum pa, Pa Mun Sa in hong pulak bangmah in ah Dimsum nu zong mate in surgery lut ahi hangin ah Topa in cidam takin hong kikhawmsak ai ve. Kei bang hua lai a va puak in ah tua pan a ken nusia in ah tua kipan kimu lo in tua kimu kik pan kai ve ua. Mate inn zong khiawh man nawn lo, amau na kilai in ah inn na kiciah fi in ah in kei inn zong hawh man nawn lo mate tu in tuni in hih lai mun ah Topa in hong kimu kiksak seisai. Halleluiah. In bangtan ni khat, ni nih, ni thum, ni li i kimuh loh sung tawntung Topa in hong kem hi vaw. Topa hoih hi. Halleluiah. In den in ah chairman pa in ah Jesu min tawh cin mate, Jesu min tawh hi lo zaw, Jesu hangin bang hi ta? Ka cidam hi, Jesu hangin ka lungdam hi, Jesu hangin ka khadam hi. Khat vei a sang thei then awng ding, khat, nih, thum. Jesu hangin ka cidam hi, Jesu hangin ka lungdam hi, Jesu hangin ka khadam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka cidam hi, Jesu hangin ka lungdam hi, Jesu hangin ka khadam hi. Khat vei lai a ngei thei thei. Jesu hangin ka cidam hi, Jesu hangin ka lungdam hi, Jesu hangin ka khadam hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia khawm ni. Halleluiah. In na pulak bang teitei in Topa in na ci, na lu hong damsak hen la, na lungsim zong hong damsak hen la, na kha zong hong damsak ngiat ta hen. In i pulak, i kammal tungah a gah Topa in hong atsak ngiat ding ahi ve. Halleluiah. In cidam ing cici lel ding. Lungdam ing cici ding. Amen. Tua khit takteh ka khadam hi cici ding. Tua hi na leh Topa in a cidam a, a lungdam a, a khadam a hong bawl ding ahi ve. Amen. In tua ahih manin ah tampipi Topa hoihna i pulak ding pen nakpi tak thupi sa ing. In tu sungah a pawm mahmah bang hi ta guai? World Cup. En khat a lo khawm om na uh a. World Cup en nai lo kua teng sia. In ah, tu sung in ah World Cup in hih i tenna gam sungah kisui ziazia. Ei bel en kha nai lo mate. In ah TV zong mu nai lo, a phual a pai gen lo maw. TV zong mu nai lo, kei bang zong en man nai lo hing. In ah World Cup kinei ziazia in ah. Pawlkhat bang mate, in nipi ni nangawn World Cup en ni a kikhawm lo zong bang om thei mai maw. Ahi zong ei pen tua bang hi lo in ah Pasian a telcin tente. Halleluiah. In biakinn a zuan tentente hi mawk hi hang. Amen. Biakinn zong a phone a nung et et nawn lo a koih ziau, a koih khia ziaute hi ve hang aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah, in tua World Cup sung mahmah zong ze-etna hi zong, ze-etna pi khat hi ei. In a puai hoih theithei khawng kikhop sung pai sese ding ahi ve. Kikhop lo ding khawng peuhmah ngaihsun thei lo ding. Amen. Thunget hun tawh khit takte home cell pai hun khawngah, Germany le tuate ding hi maw cih khawng om ding ahi ve. Tuate nusia ding. Amen. Mate. En tutung mang pen a khauh pai dan pen papite sang nupite khauh pai tuak sa zaw kei ve. World Cup en ding maw. Naupangte zong lawp tuak lai na. In tuate sawh puk khet lo ding hang. Halleluiah. In muh nup kha mah ding hi, ahi zongin ah nang deih penpen team te in a suih phial leh zong kikhop hun pelh lo ding. Amen. Thei o na kici maw, khat le khat. Thei o na kici maw. Halleluiah. Topa nong telsiamsak ta hen. In bek tham lo in ah tuni pen US ah a kinei ngei nai lo ci ni. US gam a kiphuh zawh, a gam a din zawh, kum 250 cinna ci-in ah White House ah in kilaina kibawl ding ahi ve tuni, tuni tak. Tua zong a nasia mahmah khat ahi ve. In tua bang khawng mate in ah om in ah, tuate zong khat veivei in pawlkhatte in ah, siapa in ah pulpit tungtawn gen dihdih ta ci khawng zong om thei kha no cin maw. Ahi zongin ah in gam khat ading a thupi mahmah, hih bang event-te i gam sung a kineih laitak hi. In bek tham lo in ah, in tu laitak bang in US le USA in ah hih lai gam sungah tua bang vai tuamtuam a om laitak mah in ah, tu laitak bang US le Iran pen deal a kibawl lai, a kikupkup laitak uh ahi ve. US pen a buai, citak a buai mate. A munmun ah, in amau mun buai ah a buai ahi ve. Tua ahih manin ah thungetsak ding hi hang. Hihte khempeuh zong Topa in ah tu laitakin hih World Cup sungah zong bang, mipi kikhopna vive ahi ve. In tuate sungah bang hong piang ding cih in thei peuhmah lo. Topa in ah US kumpite i geelna ahi zongin, makaite i geelna ahi zongin ah, hihte khempeuh Topa in ah nuamtakin a paipih nading thungetsak ding hi ve. Halleluiah. Hih kimawlnate ah, mipite a nawngkaisak thei, a liam a baisak thei, a lauthawngsak theinate a pa om loh nading thungetsak ding hi hang. Amen. Tua khit takteh tua UFC White House ah kum 250 cinna, US gam kiphuh zawh kum 250 cinna hih White House ah kinei ding hih UFC hih a kidemna zongah bangmah buaina om loh nading thungetsak ni. Zan ni a hiam aw khat in NBA ci-in ah, basketball-te amau champion, kuate hiam a min zong telpak keng in ah, New York a team khat champion ahi ve. Tua champion in ah, tua champion-te in ah, amau in ah awng puai khan a celebrate-na ah mi kidawt in ah li ei ta khat liam ci-in ah, tua tungtawn ah mi 50 hiam khat kiman cih khawng thu tuamtuam om ahi ve. Tua ahih manin ah i gam sungah hih a kinei in leitung bup in a et World Cup-te, hih UFC-te ahi zongin ah, tu laitakin America le Iran-te i kikal ah buainate khempeuh tuni in ah Topa khut in vengsak thei hi. Halleluiah. Tua ahih man tuate ading thungetsak ding hi hang. A diakin ah hih Iran le US bang hong kilem hen lai leh i van mante ahi zongin ah, si mante ahi zongin tampi tak hong hoih tuam ding mate, hong kiam tuam ding ahih manin ah, tua ding i vekpi in ah thungen ni. Bek tham lo in ah tu laitakin ah dam lo ngap lo, a min ah i lawh theih pak loh te ading ahi zongin ah phawk in ah thungetsak khawm ding hi hang. Tua khit takteh i pawlpi ading zong thungen khawm ni. Amen. Topa in ah mailam ah a lawp semsem Bethel Worship Center, a khang lo ngiat Bethel Worship Center hong sak ding a, Topa in ah i pawlpi thupha hong pia in ah hong phungvuh nadingin ah zong thungen khawm ding hi hang. I vekpi in hong dingto un la khat vei, i vekpi in thungetna khat nei khawm ngai ni maw guai. Hih teng ah i phawk bangbang mate in, bek tham lo in ah gam thumna lunggulh a hong pai dingte ahi zongin ah, pawlpi sung pan ah citizenship ngah nai lote ading ahi zongin i phawk bangbang thungetna nei khawm ni. Halleluiah Topa, ka lung uh dam hi. Tuni sun in ah Topa na tate na biakbuk siangtho sungah nong kaikhawm a, tuni Topa nangmah ka zat ngei nai lo nipha sungah, A thakin Topa nangmah min phatkhawm ding, nangmah pahtawi khawm ding na tate hih lai mun nong puak man na tua lungdamna kong ko uh hi. Tuni na tate sungah lawpna thak, oh, na tate sungah suahtakna thak, na tate sungah nopsakna thak nong musak ngiat ta in. Tuni Topa mihingte i piak theih ahi lo, nangmah kiang pana hong pai, oh, pumpi damna, lungsim damna, kha damnate Jesu min ka hawmkhia ngiat hi. Topa nangman America na gam na phuh zawh, Topa nangman a kiphuh zawh kum 250 cinna Topa nangman President pa i birthday tawh kizui in Topa a kibawl ding hi. Topa kidemna tuamtuamte sungah nokkhak nongkaina buaina pataunate a om loh nadingin nangman nong kepsak ngiat ta in. Bek tham lo tu laitakin America gam sung, oh, Mexico gam le Topa Canada gam sung a kinei hih World Cup te sung zongah na mite nangman ompih inla Topa nangman kalsuanpih ngiat ta in. Tu laitakin America in Topa nangman, oh, Iran tawh kikal ah Topa nangman a ngim a gialnate khempeuh nangman taktutpih inla, Israel-te ading Topa na khut ma na khe mate a thakin musak inla, tuni in a lamdang in Topa nangman hih kihonate thih yau in ah Topa nangman, oh, a lamdang daihna om ngiat ding zong Jesu min tawh Topa ka pia ngiat uh hi. Dam lo tuamtuamte ka phawk uh hi Topa nangman tuni in, oh, a min a ka lawh thei lo cina dam lote tungah na khut ma na khe mate nangman hong nga inla, a lamdang nangman damsakna na tate tungah kilangsak ngiat ta in. Na liamma damna tawh tuamsak ngiat ta in. Pawlpi sungah Topa cidamna nong piak man na tua lungdamna hong ko ung. Tuni hong kikhawm zo lo na tate zong a paipaina a omna munah Topa nangman na lawng inla nangman na ompih ngiat ta in. Pawlpi sungah nopna daihna om hen, lawp semsemna nangmah sungah nosuahna thakte om ngiat ta hen. Tuni ciang Topa nangman, oh, nong ompih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa CTC ngah nai lo na tate i zong Topa nangman tu laitakin gam nihna pan gam thumna zuan dingin Topa lunggulhna a nei na tate zong a lampite nangman hong hunsak ngiat ta in. Vai tuamtuam a nei na tate a vaite uh Topa nangman hong phelsak ngiat ta in. Tuni Topa na ompihna hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. US gam ading Topa nangman thupha hong pia inla, pawlpi sungah thupha hong musak inla, tuni a diakin ah Topa hih lai mun ka kipulak ding uh, ka gen ding uh na thu nungta na kammalte tungtawn na tate hong lawng ngiat ta in. Jesu Khrist na min suan ka nuntakna kon ka vai khempeuh na khut siangtho sung hong kia pong vanglian Topa Pasian. Amen, amen. Kek phot ni leh. Halleluiah. In den in ah khangnote in ah teci hong pang in ah tha ngah mahmah hi hang. Topan khangnote zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. In nung in ah 2000 le bangzah kum ahi tam maw in ah khangnote pawlkhat tuiphum hi hang. Tun zong khangnote sung ahi zongin ah, nupi papite sung ahi zongin ah, in tuiphumna a kilunggulh, a lunggulh a im leh zong in ah sawt lo in ah tuiphumna zong nei ding hi hang cih zong tua zong a masa in kipulak hi hang. Khangnote sungah Jesu Khrist tawh kimuhkhak nading cih pen mi pawlkhat a lunggulh lote adingin haksa mahmah hi ve. Jesu a zong lote adingin kimuh ding haksa mahmah hi ve. Ahi zongin ah Jesu a zongte ading ahih leh mu ziau le luai ve. Halleluiah. In den in khualpu in ah teci hong pan takteh pai phei in a mai kia phei in ah Jesu in hong lawn, Jesu in hong gum hi cih ka um hi, ka tel hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Jesu pen amah zongte ading nai a om mahmah hi ve. Halleluiah. Tua hi takteh i khangnote tua banga in Pasian hong khialsak mi khat kikhel ding kammal khat hi ziau ahi ve. Kammal khat in mi khat lumlet ziau le lai ve. Tua hi takteh in hih bangin ah in na tampi i ngah kei zongin, sum le pai, neih le lam, inn le lo i ngah pah kei zongin, khangno khat hong kikhelna, kha khat hong kikhelna pen bangzah in manpha hiam? Amen. Halleluiah. In Luka sungah cih bangmah in ah, in hih kha khat in a gupkhiatna a ngahna tungtawn ah vantungah pawi kikham ci mawk hi ven. Amen. Tua ahih manin en zong pawi kham huai lo hi a. Ai na guai, halleluiah. In khatvei i lungdamna tawh Topa tungah khatvei khut beng khawm zihziah in, Topa phatna pia khawm zihziah ding. Halleluiah, halleluiah. Amen. In i khangnote tuni in ah amau in ah hong pulak khin thei lo ahi ve. Hong pulak thei sunsun in hong pulak khin ah, a vek un ah amau i khansa ciat ahi zongin, amau i a suahtakna ahi zongin ah, a thangahnate hong pulak khin thei lo hi zaw hi. Tua ahih manin ah Topa in hong lawnsak ahih manin nakpi tak lungdam hi hang. Mailamah khangnote Topa in hong letkipsak in ah, in kiptakin ah, Jesu nung a zui khangnote a ngiat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mihingte nuntakna ah in hatna a kiteh takteh i khut tungah hatna kiteh ahi, khut tungtawn kiteh ahi ciang kikhial lo ding ahi ve. Mi khat leitungah mi hat mahmah a cihte pen in a taizang totote, a taihatte pen bang kici ta? taizang hi le lai ve. Ahi zongin ah mihat, strong man, mihat a kicite pen bang tawh kiteh hiam guai? A khut ngiat tawh a hat mite pen in mihat ci a kiciamteh ahi ve. Tuna dena i gen ahi, hih UFC kitupna khawng bangah in siam zong kici ahi ve, pawlkhat. A bang tawh kihi hiam cih leh a khut mah uh zang ahi ve. A siam zong hi in ah, taktak a hat zong kici ahi ve. Tua hi tak ciangah hatna pen koi ah kimu thei penpen hiam cih leh khut tungah kimu thei penpen ahi ve. Tua ahih manin ah tuni i gen nop tawm, Pasian kammal tawm khat i kikup nop in ah Pasian khut. Halleluiah. Pasian khut ci dih ni guai. Halleluiah. Pasian khut ci in ah gen nuam hi hang. Bang hangin Pasian khut ci gen nuam ka hiam cih leh Pasian i hatna a kigenna mun tampi ah Pasian khut gen ahi ve. Amen. Pasian i ziahlam khut ahi zongin, Pasian taklam khut ahi zongin ah Pasian khut mahmah ci in ah Lai Siangtho sungah mun tampi ah mu i ve. Tua hi takteh tuni in ah Pasian khut ci thulu tawh Pasian kammal tawm khat lungngai dih hi hang. Mihingte nuntakna Lai Siangtho sung i et takteh Samson en pak ni. Samson pen a hatna koi lam ci ta guai? A sam ah ci ven maw? A sam a om hangin ah a sam a zang hi a, zang lo ahi ve. Samson a hatna pen bangci bang hat hiam cih leh tua lakha guh khat tawh a galte 1000 bang a thahna pen a bang zang ahi ta? A khut ahi ve. Tua khit takteh Samson in ah paitum in ah tua kulh kongpi deihtak a domkhia in ah a paikhia pitoh dildelna bang zang ahi? A khut mah zang ahi ve. Bek tham lo in ah Samson in ah humpi kam a balna in ah a bang zang a? A khut mah zang ahi ve. Ahi hang Samson hatna pen a sam ah om ci ahi ve. Ahi in a kilatkhiatna taktak pen a khut tawh kilang ahi ve. Bek tham lo in ah ngia 300 bang man ziau in ah, a meite henkop ziau in ah, tua tungah meila, a meite kikal ah meila phut mengmeng in ah, tua meila de in Filistia-te lo lai-ah khahto in ah a lo teng halsak mang. Tua bangte a hih theihna in bang zang hiam cih leh a khut zang ahi ve. Tua Samson khut bek tham lo in ah Samson in ah a sih kuan in ah Pasian tung pan hatna ngen in ah a gei-a khuampi khat le khat kawi in ci ahi ve. Tua khuampi, tua innpi a cip zawh nadingin ah tua khuampi a kawi pek pen a bang hi ta? A khut mah ahi ve. Tua Samson khut pen a kimu thei khut hi a, ahi zongin ah tua a kimu thei khut nungah na a sem a kimu thei lo pen Pasian khut ahi ve. Halleluiah. Topa khut pen na pia khawm ni. Halleluiah. En tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian khut in na nuntakna sungah na hong sep ding nakpi tak thupi ahi ve. Amen. En bek tham lo in ah Mosi, Pasian in ah Israel mite Egypt gam pan paikhiatpih o a cih takteh, en, Mosi in hong paikhiatpih hi. San Tuipi hong tuak uh hi. San Tuipi hong tuah takteh Pasian in a bang ci ta? Mosi Topa tungah hong kiko takteh Pasian in ah, Mosi, na ciangkhut lamto in ci hi. Na ciangkhut lamto inla na khut tuipi tungah zan in ci hi. Mosi in a ciangkhut lamto in ah tua San Tuipi tungah a khut a zan phei leh tua tuipi kikhen kham ci vaw. Tua tuipi a khen pen Mosi khut ahi na? Hi lo ahi ve. A kimu thei pen Mosi khut hi a, tua a kimu thei khut nungah na a sem a kimu thei lo khut pen Pasian khut hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah i muh theih loh Pasian khut in a kimu thei nang khut tungtawnin, a kimu thei nang tungtawn na hong sep ding nakpi tak thupi hi vaw. Halleluiah. Ahi a guai. In Topa nong telsiamsak ta hen. In a thahat khut. Pasian khut pen a thahat, a vanglian khut ahi ve. Dena a gen ahi, Paikhiatna lian 15 neu 6na. Paikhiatna lian 15 a neu 6na ah Mosi in ah, dena i gen ahi San Tuipi a kikhen khap takteh Mosi lungdam lua mahmah in ah Topa tungah la a sakna ahi ve. Mosi la ci-in ah, Paikhiatna lian 15 a neu 6na ah, Topa aw, na taklam khut vanglian, Vangliatna ah, Topa aw, na taklam khut vangliatna ah minthang hi. Topa aw, na taklam khut in galte thehthang hi. Tua khit takteh 12na zongah, nang in na taklam khut na zan a, leitung in amaute nawmvalh hi. Mosi in ah Pasian taklam khut ci-in a pulak ahi ve. Den in ah Mosi in ah aman ama khut zan in ah tuipite a kikhen hangin ah Mosi in kei khut hi ci lo a, Topa na taklam khut hi ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah i haksatna tampi tak hong khenkhapsak, i haksatna tampi tak hong zawhpih pen Pasian khut ahi ve. Amen. Ei hatna hi lo, ei tha hi lo, Pasian tha ahi ve. Israel mite in ah tua bangin ah San Tuipi a kantan takteh in, den a i gen bangmah in ah, Pasian in ah Mosi tungah a lamlah bangin ah Mosi in ah a ciangkhut a lapto a, a khut a zan takteh tua San Tuipi a kikhenkhap bangin ah i nuntakna sungah zong i haksatnate pen a kikhenkhamsak ding pen Pasian khut kisam hi hang. Halleluiah. In tua San Tuipi pen Pasian bang dia khen ahi dia? Lai Siangtho sungah en pak lehang, tuipi khen in ah Pasian in ah mite a paipihna bangzah vei kimu hi ta guai? Pawlkhat om ahi ve. Paikhiatna a lian 14 a neu 21na ah, Paikhiatna a lian 14 a neu 21na ah, tua ciangin Moses in tuipi tungah a khut zan hi. Topa in zan tawntung nisuahna huihpi hat tawh tuipi leh luansakin, tuipi pen leikeu in bawl a, tuite kikhen hi ci. Tua khit takteh tua pen Israel mite mi bangzah ci ta guai? Pasal bekbek teng guk, nupi naupang tawh a teng 20 bang pha inteh a ci ahi ve, Lai Siangtho siamte in ah. Tua teng i pai nading Pasian in ah tuipi laizang lampi bawlsak. Tua pen tui om lohna hi lo, tui a luang meimei, tui a kicing dide pen Pasian khenkhapsak hi mawk ahi ve. Tua khit takteh koi om lai hiam cih leh, Jordan gun Pasian in ah a mi Israel mite mah in ah a galkah theih nading in ah Jordan gun bang ci ta? Kangsak ahi ve. Tua pen Joshua tawh Pasian na a sepna hi a, Joshua a lian 3 a neu 15, 16na en lehang, tua lai munah in Joshua tungah Pasian lamlak in ah, siampite pai henla, thukham singkuang puate pai henla, tui sungah ding hen ci-in ah, tua tui sung a din takteh in a ding dinna uh, a sikna tantan uh leikeu suaksak mawk ahi ve. Tua laitak mah Pasian in ah Kanaan gam lut theih nading in ah Jordan gun pen a tawpna hi a, a masa in ah Egypt gam panin ah hong pusuah phet in ah San Tuipi in dal a, San Tuipi kantanpih in, San Tuipi a kantanpih khit takteh gam sungah tawlpi khat Topa'n vakpih a, tua khit takteh Kanaan gam hong lut kuan takteh Kanaan gam lut nading Jordan gun kan kul leuleu in ah, tua Jordan gun a kantan nading zong Topa'n ah tui mah kangsak mawk ahi ve. Leikeu tawnsak ahi ve. Halleluiah. In tua ahih manin ah tua leikeu a tot theih nading in ah tua bangin ah Pasian lamlak in ahih takteh, tua Egypt gam pan a hong paikhia mite Kanaan gam a lut theih nading Topa'n ah mi bangzah, tua mi tan 20 bang a pha mite i tot dingin ah Topa'n Jordan gun zong kangsak ahi ve. Nih vei kimu. San Tuipi, Jordan gun. Tua khit takteh Jordan gun, Kumpite nihna lian 2 a neu 8, Kumpite nihna lian 2 a neu 14te ah Jordan gun mah hi in ah, tuate ah kua Pasian zang leuleu hiam cih leh, a masa in ah Kumpite nihna a lian 2 a neu 8na ah Pasian Elijah a zang ahi ve. Elijah in ah Elisha tawh hong pai in ah Jordan gun a kan ding takteh, Jordan gun pen amau gel bek ahi ve hih lai munah. Amau gel bek hi in ah Jordan gun lei cih lam lo, gun kuang cih lam lo ahih manin ah tua Jordan gun a kantan theih nading in ah Pasian in ah, Elijah in ah a puan tualpi suah in ah tua Jordan gun a sat leh tua Jordan gun kikhen in ah Elijah le Elisha pen gun sungah leikeu tawnin pai ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua khit takteh Elijah pen Jordan gun gal panin vantung ah kilato a, in Tua khit takteh Elisha hong kilehkik ding takteh a tui na luang kik ahih manin ah Elisha in ah Elijah i puanpi mah tawh tua Jordan kun hong vat kik in ah tua tawh Jordan kun kikhen leuleu in ah Elisha in ah leikeu tawh hong pai leuleu ahi ve. Pasian in ah Thuciam Lui sungah a mite, a nasemte a tonpih nadingin ah tuipite khenkham in ah Pasian in a tonpih ahi ve. Tuipi cih pen i nuntakna sungah lungmanna hi guai. Tuipi gei ah na ding, na din takteh bang mu na hia? I muhna khempeuh tui hi ven mah guai. Aw, hih peuhmah kuan kantan zo peuhmah ding. Hih pan kuan suakta mawk ding. Kuan pektan zo mawk ding. Kuan ngap zo mawk ding. Cih ahi ve, tuipi cih pen. Lungmanna hi. Ahi zongin ah tua zah a lian tuipite a khenkham thei Pasian khut ahi ve. Halleluiah. Amen. In tuate pen Thuciam Lui sung hi in ah Thuciam Thak hong tun takteh hong kilamdang ahi ve. I ngaihsut ding khat ah hih Lai Siangtho munte tungtawn ah mi tampi tak in ah Pasian in ah tui khawlsak thei hi, gun tuite khen thei hi, tuite khawlsak thei hi cih um lua uh ahih manin ah mi pawlkhat in ah tuipi bang amau le amau in ah khen sawm mate. Nung bang Zo nupa in hong khah khat mui vengin maw. In tua khit takteh i zak ngei ahi. In tui khang lai bang pawlkhat bangin upna tawh in hih pen piang thei hi ci-in ah kan in ah sihlawh cih khawng om ahi ve. Tuni-in ama upna khial hi a ci zong i hi kei a. Ahi zongin ah Pasian na a sep dan pen a hunhun a kilamdang in zang ahi ve. Halleluiah. In Thuciam Lui sungah tua bangin Topa in ah na sem ahi ve. Ahi zongin ah Thuciam Thak sung en lehang Marku a lian 4 a neu 35-na. Marku a lian 4 a neu 35-na na en un la. Marku a lian 4 a neu 35-na, tua ni nitak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah gal khatah pai ni a ci hi. Amaute in mihonpi nusia-in paikhia a, gunkuangah amah a om bangin a pai uh hi ci. Hih lai leuleu ah Jesu in a nungzuite tawh bual khat kan ding hong nei uh ahi ve. Gal kah ding mah hong nei uh ahi ve. Den in ah Egypt panin ah Israel mite in ah San Tuipi kan nading pen bang hangin kan kul hiam cih leh Pasian in ah a kamciam Kanaan gam zot nading lampi a khak ahih manin ah kan kul ahi ve. Tua hi tak ciangin Pasian in ah na a sep takteh amah i kamciamna tungah Pasian in na a sem Pasian ahi ve. Halleluiah. Kanaan gam bawngnawi le khuaizu a luanna mun na luah ding uh hi ci-in kamciam ahih manin ah tua a kamciam mun a tun ding pen Pasian in tavuan la hi mawk ahi ve. Halleluiah. In tu-in ah hih lai munah Jesu in a nungzuite tawh gal khatah pai ni ci ahi ve. Gal khatah pai ni a cih takteh den in ah Israel mite a tonpih bangin ah Pasian in ah Jesu mahmah, amah mahmah pen Pasian ahihna tawh kizui-in tua gun pen a khensak thei Pasian ahi ve. Ahi zongin ah hih lai munah Jesu in ah tui khen kul loin a omsa gunkuang tungah tuangin ci ahi ve. Pasian in ah khuahun zui-a na a sem Pasian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. In tua ahih manin ah tu laitakin ah pawlkhatte in ah Meitei gun kikhen dingin, a kikhen nadingin ah ni 50 bang antangin thu i nget hang kikhen pak lo ding ahi ve. Chindwin mit bang in a kikhen nading ci-in ah ni 40 bang an i tan hang kikhen lo kha ding ahi ve. Pasian in a kamciamna tung bekah na a sem Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Israel mite a kamciamna mun a pai nadingin ah in tua a kantan ding, a pai theih nading a khaknate a honsak Pasian hi a. Tua bangmah in ah in ei a ding zong Pasian in ah in hih Meitei gunte a kikhen zenzen hangin ah, a khawl zenzen hangin ah, Chindwin mite a kikhen zenzen, a kikhawl zenzen hangin ah, ei a dingin bang a phattuamna om ding? Bangmah phattuamna om peuhmah lo ding. Tua hi takteh Pasian in ah nang i hoih nading, nang i phat nading, nang i suahtak nadingin ah na a sem Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangin en Jesu in ah tua hih gal khat pai ni ci-in ah a nungzuite tawh tua gunkuang tung hong tuang hi ci. Gunkuang tung tuang in ah gunkuang tawh hong pai uh ci ni. Hih lai munah den in ah hih San Tuipite, Jordan gunte ah tua hun in ah gunkuang cihte zong om nai lo zong hi kha ding hi. Jesu hun takteh hih gunkuangte hong om ahih manin ah Jesu mahmah in ah a mite tawh gunkuang tung tuang in ah tui tungah pai ahi ve. Haksatna pen Pasian hong khenkhapsak hun om thei ding a, Pasian in hong khenkhapsak hun om thei bangmah in ah haksatna tawh Pasian hong paipih hun zong om thei ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih lai munah Jesu in ah tua tui khenkhap kul sese lo in ah a omsa gunkuang tungah a mite tuanpih a. Halleluiah. Tua a mite gunkuang tawh tui tungah haksatna tungah paipih hi. Amen. In tu hun in ah Pasian in ah, hih Israel mite pen San Tuipi a kantan laitakin ah a mai-ah meikhuam, a nungah meikhuam tawh dalsak ci ahi ve. Ahi zongin ah, in Pasian in ah tu hun ciang a ding leuleu in ah i nung i mai-ah hong dal bek hi lo in ah ei tawh a kikhawlkhawm nuam ngiat Pasian ahi ve. Halleluiah. In gunkuang tawh tuan, nang tawh tuang khawm in ah nang tawh pai khawm nuam ngiat Pasian ahi ve. Halleluiah. In Jesu in ah a nungzuite tawh tua tui khenkhap kul sese lo in, in haksatna tungah hong lam phei dede uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Haksatna tungah hong lam phei dede uh hi. Tuni in ah Topa in ah na haksatna hong zawhpih dan a tuamtuam om ding hi. Hong khenkhapsak thei ding a, ahih kei leh zong Topa in ah a tungah hong paipih ding hi. Tua laitakin bang hong piang dih ding hiam cih leh, tua haksatna tungah, gunkuang tawh tua tuipi, den in tuipi pen bang ci ta? Lungmanna. Lungzin huai lua, lauhuai lua, dipkuat huai lua, patauh huai lua. Tua lungmanna tuipi tungah gunkuang tawh hong lam phei dede laitakin huihpi deihtak hong nung in, tuihual hong kilok in, gunkuang hong lok ziahziah in, nungzuite lau lua uh hi. Ahi zongin ah tua a lungmanhuai tuipi tungah nungzuite in ah gunkuang tawh a pai phei laitakin ah, amaute in ah gunkuang bangzah a kilok zongin, huihpi bangzah a hat zongin, tuihual bangzah a lian zongin, haksatna bangzah in a tam zongin, i lung bangzah in a gim zongin, Jesu tawh i gunkuang sungah i om tawntung ding pen thupi hi. Halleluiah. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Topa in hong tonpih zia pen, amah pen ei tawh tuang khawm nuam ngiat ahi ve. Halleluiah. Hong khenkhapsak ziau in ah nang pai o hong ci ziau nuam hi lo a, nang tawh, ei tawh a tonkhawm nuam den Pasian, ei tawh sunin zan thu ngenin kikhawl in ah, amah tawh Lai Siangtho sim in ah, amah tawh hun la in ah, la sa in ah, amah min phat in ah, amah tawh i kikholh ding a deih Pasian ahi ve. Halleluiah. In haksatnate sungah, lungmanna lungzinnate sungah Topa in ah gunkuang tungah nang tawh kikhawl ni ci-in ah hong zawn ahi ve. Haksatna na tuah takteh leitung na dangte, muan ding dangte, a tuamtuamte beel lo zaw in, Jesu mah i belh ding nakpi tak thupi ahi ve. Nungzuite zong huihpi hong nun takteh cimawh lua uh. Nang hih thei ni teh, nang hih thei ni teh kici nawn lo. A kim a kianga gunkuang dangte aw huh un ci-in sam lo. Tua laitakin ah amau mah tawh tuangkhawm Jesu na i mukha ahih manin ah Jesu phong ziau ahi ve. Halleluiah. Khat veivei i nuntakna sungah haksatna i tuah takteh, tua i haksatna sungah ei lungbuai lua, ei lunggim lua in ah thu kingen zo lo thei. Lai Siangtho khawng zong sim zo lo takpi thei i ve. Khat veivei Pasian mai kizong zo lo takpi thei ahi ve. I haksat leh zong mundang na dang i zawt sangin ah, kuate kiang tai ding, kuate kiangah leiba va tai ding cih sangin ah, Topa ci-in ah Jesu kiang tai in ah, Jesu a phong masa dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah, Pasian in ah thuciam lui hun sungin a mite a tonpihna le thuciam thak hun sungin a mite a hong tonpihna pen kilamdang ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah na nuntakna, na haksatnate sungah Topa hong tonpih zia pen khapil mahmah ding hi hang. Halleluiah. Aw, Topa in koi dan a hong tonpih nuam ai tam maw? Hih dan a hong tonpih nuam ai tam maw? Aw, nunga siapa gen dan ah, tua dan ka haksatna pen Topa in tuisuaksak thei. Halleluiah. Khenkham thei, kitamsak thei. Tua bek tham lo in ah, tua haksatna tawh Topa in, nunga Sia Thang Sang cih dan ah, vanlam tawh hong lenpih ziau thei ci-in ah, koi penpen tawh Topa in hong tonpih thei diam ci-in ah, i nuntakna sungah Topa tonpih zia pen a telsiam mahmah dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua khit takteh Pasian khut pen a piangsak khut ahi ve. Halleluiah. Piancil sung bang ci ta? Eima lim le eima mel sunin mihing bawl ni ci-in ah, mihing hong piangsak hi. Tua mihing a piansak pen koi lai confirm hiam cih leh, Job a lian 10 a neu 8, 9-na en ni. Job a lian 10 a neu 8, 9-na ah. Nangmah khut in kei hong lomin nong piangsak a ci. Pasian khut in ah kei hong lomin hong piangsak a. Amen. Tuni in ah Pasian in ah mihingte hong bawl ahihna Job in ah confirm phahphah ahi ve. Halleluiah. Pasian khut in ah ei hong lomin ah hong bawl in ah hong piangsak a ci. Tua khit takteh tua hong piansak mihingte pen amah amah in zong susia thei ci mawk lai. Tua hi takteh i nuntakna sungah hong piangsakpa ahih banah hong lamsang thei, hong liansak thei zong Pasian hi. Halleluiah. Isaiah 48:13-na zong en ni nah. Isaiah 48. 13-na ah, ka khut in leitung bulpi koih a, ka khut taklam in vantungte zal hi ci. Amah in amaute ka sap ciangin amaute omkhawm pah uh hi ci. Pasian in ah, ka khut in ah leitung bulpi koih in ah, vantungte ka khut in zal hi ci mate. Tua ahih manin ah Pasian pen a piangsakpa hi. Leitung nate a piangsak bek hi lo in ah, ei mihingte mah bang hong piangsak Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ei hong piansak, hong piangsakpa in ah hong bawl pha thei ding dan. Hong piangsakpa in ah hong lian bawl nop le hong lian bawl thei lua, hong neu bawl nop le hong neu bawl thei lua ahih dan hih lai munah kimu ahi ve. Amen. Mihingte in ah robot setyoh bawl hi ve. Mipilte in ah setyoh bawl in ah, nung bang in ah, Sente setyoh bawl khat in ah, kung fu kivik vatvat in ah, kung fu sinsak in ah, a gei-ah naupang hun khat hi ensak kei e. In ah tua a gei-ah naupang hun khat in ah et kei laitak kivik vatvat in ah, a khe a vik vat le naupang khat a gil sui kha cih bang khawng. In ah ka cihnopna ah hih setyoh pen kuate bawl ei ta? Mipilte bawl ahi ve. Mipilte in ah tua setyoh i gamtat nading pen a theihna nak theih lua i zen ahi ve. Hih setyoh pen koi ah kizang ding cih pen amau thei ahi ve. Tut AI nangawn kuate bawl? Mite bawl, mihingte bawl. Tua hi tak ciangin tua AI khat in ah hih mun khat ah AI in ah tentan pia ding bang ahih leh, a tentan piak ding teh tua AI suah guang ahi ve. Tua hi takteh tua setyoh pen, tua setyoh khat in ah bangteng hih ding cih pen amau mipilte in a gelkhol in ah, tua setyoh in a gentehna in ah, an sai ah, satau sai ah nasem ding ahih leh, tua satau sai ah vai, thu le vai tawh kisai khempeuh tua setyong sungah guang ahi ve. Tua khit takteh setyong ah nasem ding ahih leh tua setyong sungah tua setyong tawh kisai nasepna tawh kisai khempeuh guang uh ahi ve. Tua hi tak ciangin tua setyong in ah a sep ding khempeuh mihingte in a lum a let a len thei ahi ve. Dallas ah Sia Lian Bawi tawh vak in ah, an ne ni cin a mun khat an ne in ka pai uh leh, ka paina lamkal uh ah mawtaw khat hong tai kiukiu in ah, sedan te khat. Tua mawtaw pen a tungah in a ludan khat nei kiukiu ve. Ludan khat nei kiukiu a dawktu kiukiu khat om in ah, Sia Lian Bawi in ah, huate hi, huate hi ci. Bang hia ka ci. Hihte pen a hawlpa lote ahi ve ci. A hawlpa lo kizang ta ahi ve mawtaw. Ka et phei leh a hawl om lo takpi, a hekna bang om zawzen. A hekna bang om leuleu in ah, a hawlpa lo in ah leng zaza. Ei mai khawng tai kei lai maw. Mihingte in a bawlnate uh a let theih bangin ah, a let theih zia in ah, hong bawl Pasian in ah ei i nuntakna hong len thei lua Pasian ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Pasian mi khat sansakna, mi khat letsakna, mi khat i thupha san dingte pen Pasian khut sungah om lua ahi ve. In Samuel masa sungah i et takteh Samuel i nu Hannah in ah thu ngenngen in ah, a pasal i simmawh, a pasal in a it ta zongin ah, a pasal i zipi i simmawhna thuak in ahih takteh, lunggim lua in ah thu ngen ahih takteh, Pasian in ah dawng a, tapa Samuel a piak pen Hannah lungdam lua mahmah in ah, aw, Pasian in ah mite pen a niamsak thei, a sangsak thei, a hausak thei, a zawngsak thei Pasian ahi ve maw ci-in ah Hannah in ah Samuel masa a lian 2na sungah gen ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian khut in ah ei pen khut tung lum leh pen hong lumlet thei lua hi. Halleluiah. Amen. Dena i gen ahi, mihingte in a set zo pen pai o a cih leh a paisak thei. En, tu a cih leh a tusak thei ahi ve. Tua zah mah in ah Pasian in ah tuni in ah na tut nading thu a nei pa hi. Na din nading thu a nei pa hi. Amen. Biakinn na tun nading thu a nei pa hi. Amen. Inn na ciah kik nading thu a nei pa hi. Halleluiah. Tua Pasian khut in ah nang hong len, tua Pasian khut in ah nang lam hong pi ahi lam tel gige peuh lecin, tuni in ah leitungah haksatna i tuak zongin, i lungman nading a om phial zongin ah, i lunghihmawh nading om lua ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tua Pasian khut pen thahat ahi ve. Amen. Tua Pasian khut pen vanglian ahi ve. Amen. Tua Pasian khut pen mite a lamsang thei khut ahi ve. Mite a domsang thei khut ahi ve. Tua khit takteh tua Pasian khut mahmah pen mite a damsak thei khut ahi ve. Halleluiah. Tuni in i dam loh takteh siavuante in ah hong bawl leh maw, siavuante in hong hih leh maw, siavuante in hong at ding, hong bawl ding, zatui hong pia ding. Ahi zongin ah a piangsakpa Pasian khut mah hong tun kei leh kidam lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah in na khempeuh hih siavuante nangawn a khut kal khat a suanna ding nangawn Pasian in ah thu a piak hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin in Pasian in i nuntakna sungah thu nei a, ama khut vanglian tawh nang le kei hong huh in ah, nang le kei hong tonpih den hi cih pen i phawk ding nakpi tak thupi sa ing ei. Halleluiah. Pasian khut in ah leitung buppi bawl. Dena i gensa bangmah in ah Pasian khut in ah leitung bulpite phut in ah vantungte a zal khut hi vaw. Halleluiah. Tua ahih manin ah khuahunte a piangsak khut ahih manin ah ei a dingin ah Pasian in ah khuahunte hei thei lel ahi ve. Nang a dingin Pasian khuahun hei ziau thei ahi ve. Nang hauh nadingin ah Pasian in ah sipuaite lumlet thei ahi ve. Halleluiah. Nung in ah Aeon panin ah i le i sanggamte khat Aeon panin ah nasep khawl in ah teng 4 khawng ngah ci a. Bang tawh kituak hiam cih leh, Aeon te i a bang i a stock kah sung tawh kituak ahih ciangin tua sung amah khawl in ah sum tua zah ngah vat. Pasian in ah khuahunte nangawn, sipuai hoihna, sipuai khanna, sipuai kiatnate nangawn pen nang a ding a zang thei Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangin in Pasian khut pen a muanhuai khut. Tuipite khenkhapsak in a mite lam a honsak Pasian. Halleluiah. In tua khut in ah tuni in ah nang le kei hong makaih ahih manin ah, in i malam adingin ah, i mailam adingin ah tua khut in ah hong let a, tua khut in ah hong makaih ahih nak leh lam hong khelhpih loh ding a, lam hong khelhpih lo bek tham lo in ah in gualzawhna hong sak ngiat ding hi. Amen. Koikoi ah i om zongin ah Pasian khut in ah bat zawh lohna mun nei lo. Isaiah lian 45 neu 11na khawng, tua khit takteh Isaiah a lian 59 neu 1na bangah in Pasian in ah hong huh lah dingin ah ban tom lo ci ahi ve. Ngaihsun dih ve ni. Jonah tuipi tawng nungah ngapi gil sung om laitak a ban Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua khit takteh Daniel humpi kua sungah a hon ding kuamah om lohna munah a ban Pasian ahi ve. Halleluiah. A khut mahmah tawh a dal Pasian ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua Pasian khut vanglian in ah i nuntakna sungah mun hong lak nadingin ah ama khut mahmah i muan ding thupi ahi ve. USA gam pen leitungah tu laitak gam 195 val bang leitungah gam a om ahi ve. Tuate sungah super power ci-in ah thuneihna lian pen, a sang pen, a thupi pen, a kikihta pen a kigen ahi US gam pen tu-in kum 250 ciang bang a din zawhna uh, a thahatna uh bang hiam cih leh, in God we trust. Amen. Hih dollar tungah in God we trust a kicihna hang ahi ve. Amen. Tuni in ah zong a kumpite ahi zongin ah, a mipite ahi zongin hoih kim kei kha mah inteh. Ahi zongin ah mi khempeuh sumbawm sungah, mi khempeuh i wallet sumbawm sung ahi zongin ah, mun khempeuh, mi khempeuh tungah in God we trust cih laidal, tua laidal no a omna tungtawnin Pasian in ah hih US gam pen kum 250 sung bang Pasian ompih a, Pasian in ah tu super power a pia Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Pasian khut US te in na muang kha. Halleluiah. Tua Pasian khut, oh, in God we trust, Pasian sung i muang hi ci-in ah Pasian mahmah muan le belin na nei kha ahih manin hampha ahi ve. Amen. Tuni in ah nang le kei zong in hih tua a laidal tunga ki-at a laidal, tua sumdal bek a puapua bek hi lo in ah i lungsim mahmah tawh Pasian sungah muanna thak la lehang. Halleluiah. Pasian sungah muanna thak nei lehang. Tua a sum na puak a na paipai na hih US gam i sangin ah a sang zawh Topa'n hong lam lai ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah in i lungsim sung tawngah tua a laidal a pua bek hi lo, i mawtaw tungah a suang bek hi lo, inn sungte a suang bek hi lo ding, i sumbawm sung a pua bek hi lo in ah i lungsim sung ngiat ah Topa muan sawm ding ve. Halleluiah. Bang hangin muan sawm hiam cih leh amah hat lua. Halleluiah. In Samson bangzah leitungah tua bang hatna a kimu ngei nawn lo Samson hatna pia pen Pasian ahi ve. Halleluiah. In tua khit takteh Mosi i khut pen Amalekte tawh kido laitakin ah Mosi khut a kilap toh takteh a galte kizo ziahziah. A gal, Israel-te in a galte nawk phei ziahziah hi. Ahi zongin ah sawt hong lap pian takteh kham pian ahih manin ah Mosi khut hong kia pian. Tua takteh a galte ne hathat in ah Israel-te in lel hathat. Tua ahih manin ah bang kisam ahi a, Mosi khut a san ding kisam ahi ve. Halleluiah. Mosi khut a kilap sang den ding thupi ahi ve. Halleluiah. In tua Mosi khut pen den a gen bangmah in ah Mosi khut hi a, Mosi khut pen a kimu thei khut hi in ah, a kimu thei lo a nungah a gualzosak khut pen kua hiam cih leh Pasian khut ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Mosi khut in ah a kilap ciangin ah a galte a zawh ziahziah bangmah in tuni in ah khut lam in ah Pasian i khut i lap takteh tua i khut i lapna in ah Topa kei bangmah hi thei keng ci-in ah ei mahmah kisurrender na hi a, tua i kisurrender na nungah Pasian a man tavuan hong la ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah khut lam in ah Topa min phat in ah Topa tungah i vai khempeuh ap zo den in Topa in thupha hong pia ta hen. Mosi bangin ah i khut a gim hun zong om kha ding, a tawl hun zong om kha ding. Ahi zongin ah tuate hun sungah zong tha la in ah, i khut lam in ah Topa mai a zong den dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. In den a i cih bangmah in ah Pasian in mite a tonpih dan pen kibang lo a, Thuciam Lui sung inah a haksatnate uh in a tuahkhak haksatnate uh a honsak bangmah inah, Thuciam Thak hun takteh Pasian tua haksatnate tungah a tonpih, a omkhoppih kawm inah a gal khat a kaipih bang inah, tuni in zong Topa inah i haksatnate sungah amah i ompihna, amah i tonpihna tawh in Topa inah hong galkaipih ngiat ding inah, Topa ompihna a welcome thei den ding Topa in thupha hong pia ta hen. In hehpihna tawh music tumte hong kahto unla, in la khat sa ni mate guai. Nong tel ci ni mate guai, hih la sa khawm ni inah, tuni inah ei hong bawl Pasian hi. Ei hong tel mahmah Pasian hi. Halleluiah. In hong bawlpa in hong tel zah inah kuamah dang in hong tel lo ding ahi ve. Tuni inah in pasalte inah i zite i tel sang inah Pasian inah, i Pasian inah i zite hong telsak zaw ahi ve. I zite ei hong tel sang inah i Pasian inah ei hong tel zaw lai ahi ve. Tua takteh i thanemna zong hong tel Pasian hi. Halleluiah. In tua khit takteh i thahatna zong hong tel Pasian hi. Tua ahih manin ah i hih bangbang inah Topa mai-ah khatvei in thu ngen khawm dih hiang. Pasian khut muang ngiat dih ve. Halleluiah. In na thanemna zong om kha inteh, na damlohna zong om kha inteh, tua khit takteh na haksatna tuamtuam zong om kha inteh mate. In tua khempeuh pen Topa khut in sem thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah in nong tel ci inah hih la sa khawm ni inah i vekpi in Topa mai zong khawm ni. Hih lai mun mahmah pan Topa inah thathak tawh inn lam hong zuansak ngiat ding inah khatvei Topa mai zong khawm ngiat ni maw. Ka sung le ka pua en tel in kei thei khin. Gamlapi panin, gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite bawlpa. Van le leite a bawlpa. Ka min in, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheisak hong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hun sansim, ka hun sansim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it man kong manin Topa. Ka nung ka mai-ah, ka nung ka mai-ah nungdal nong kempih hi. Nong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong hu tawntung hi. Na thahatna tawh kei nong hu tawntung hi. Amen. Mual le, mual le guam ah ka om zong, nong nusia ngei kei hi. Nong nusia ngei kei hi. Nangma kha a pel ding, nangma kha a pel dingin koi ka pai tuan hiam? Oh, na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hun sansim na hehpihna phawk ing. Topa khut taklam in ah tuni nang ka bang pi ding. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Khatvei Topa hong sepsaksate len kik in, nong sepsaksate lamdang in lian lua. sia penpente nangawn Topa in a hoih zaw in a hoih pen hong heisak Pasian. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Halleluiah. Kei a ding na geelna, kei a ding na geelnate, Topa geelnate ei a ding manpha hi. Manpha hi, zahi lua hi. Hoih hi. Halleluiah. Simzaw ngei ding hi kei e, kei tung na hoihna. Na taklam khut tawh nong lenkip hi. Halleluiah. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing. Lungdam lua ing. Nong it tawntung manin Topa. Halleluiah. Topa'n a beisa hun sungin ah ei a ding na lianpi tampi tak hong sepsak khin zo hi. I pawlpi sungah Topa hoihna tampi tak mu hi hang. Na innkuan sungah zong Topa hoihna tampi tak mu khin hi teh. Tua na muhsa a lianzaw Topa'n hong musak lai ding hi. Oh, ken zo zo ding maw, ken hih zo ding maw na cihna tampi tak Topa'n hong zawhpih khin zo hi. Tuni Topa geelnate, Topa'n ei a dingin ah hong sepsaknate a sia om lo hi. Halleluiah. I mailam ding i ngaihsut takteh tuipi bangin ah lungmanhuai in ah, lungzinhuai in ah a om pawlkhat om kha ding hi. Tuipi in ah ngah zawh ding hi lo hi. Paltan zawh ding hi lo hi. Kantan zawh ding hi lo hi. Tuni Topa mai-ah haksatna na neihte selsim ken. Mi tungah na pulak kei ngam kei leh zong Pasian mah pulak khia ding hi hang. Halleluiah. Topa'n hong zawhpih ngiat ding hi. Halleluiah. Topa khut muanhuai hi. Na muh theih loh hangin ah Samson khut a zang i Pasian khut hi. Mosi khut a zang i Pasian khut hi. Tua ahih manin tua Pasian khut in nang hong domsang ding hi. Tua Pasian khut in nang hong kaito ding hi. Tua Pasian khut in nang lam hong lak ding hi. Tua Pasian khut in nang hong dal ding hi vaw. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Topa khut tuni in ah muanbel nei ding hi hang. In God we trust. In God we trust. Pasian sungah eite i khamuang hi. Pasian sungah eite i lungmuang hi. Pasian khut muanbel nei ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in ah tuni zak thute tungtawn khatvei ki-apna nei khawm ding hi hang. I tuah haksatna, i phutkhak haksatnate Topa mai ap khawm ding hi hang. Halleluiah. O Topa mai kiko khawm ding hi hang. Halleluiah. Tuipi bangah a lian i haksatnate, tuipi bangah a zai hih, o lungzinna, o mangbatna tuamtuamte khempeuh Topa'n hong kantanpih thei Pasian hi. Tua tungah, o hong tonpih thei Pasian hi. Topa samkhawm ding. Halleluiah. Hasharabakadababa. Halleluiah Topa. Ka lung uh dam hi. Tuni Topa nong pulak khiat na thu nungta kammalte na tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. A lamdang na tate Topa nangman nang sem ngiat ta in. Tuni in ah na ziatlam khut tawh nong pina, na ziatlam khut tawh nong makaihna thei nong musak ngiat ta in. O a muanhuai na, o na khut sungah Topa nangman tuni in ah, o Topa nangman na tate nangman thupha hong pia ngiat in. Tuni Topa nangman midangte muan sangin ah Topa nangmah hong muang zo ding na tate thupha hong pia ngiat ta in. Halleluiah. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang, bangbang hong kimvel hang lau nawn lo. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak kuaksuk khat vei lai. A hun kuaksuk muanhuai hi. A khut kuaksuk, a khut kuaksuk muanhuai hi. Bangbang hong hi vel hang lau nawn lo. A khut kuaksuk muanhuai hi. Halleluiah. Topa, tuni in ah a muanhuai na ziatlam khut tawh na tate lam nong pian nong makaih a, tuni ciang dong Topa na tate nong sepsak sanate na tuah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Ka mailam uh a ding nangawn Topa geelna na neih a, na neih geelna in ko a ding a sia om lo, ka hoihna ka phatna ding vive uh ahih man na tuah lungdamna kong ko uh hi. Tuni in Topa mihing tha tawh ka zawhzawh lohna mun ah nangma tha kisam tawntung Topa. Tuni in nangmah hong muang na tate hong sak ngiat ta in. Topa mihingte pilna siamna a suang na tate hi loin, neih le lamte a suang na tate hi loin, o Topa ka theihnate a suang na tate hi lo zaw in, nangmah hong suang den na tate hong sak ngiat ta in. O Samson tungah na piak hatna, o Topa Mosi tungah na piak vangliatnate na tate tungah hong guatsak ngiat ta in. O Topa haksatna kuampite a kicimsak, a kikhenkhamsak, o nangma khut tawh a ton den na tate hong sak ngiat ta in. Tuni sun in ah na hopihnate hang na tuah lungdamna kong ko uh hi. Damlote hih mun pan damsa in lam hong zuansak ngiat ta in. Suakta lote suaktasa in kikhahkhiatsa in lam hong zuansak ngiat ta in. Tuni in Topa nangman, o a beisa kal sung tawntung na tate nong tonpih a na ompihnate hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hong tung ding kal sungah Topa, ka maban uh pawlpi maban tuamtuamte, Topa laisin nadingte ahi zongin, Topa home cell-te ahi zongin, bek tham lo Topa nangman, o thunget hunte ahi zongin, biakpiak service-te ahi zongin, nangman hong kithuahpih ngiat ta in. Bek tham lo Topa, hong tung ding kal sungah na sem ding na tate mahmah thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna uh maipha hong piaksak ngiat ta in. Maipha ngah ngiat in Topa heng nuam ngiat henla, Topa nangman tungsiah nuaisiahte maipha ngah in ah, a nasepna nuam a sa na tate hong sak ngiat ta in. Cidam takin a mabante uh zom ngiat ta hen. Na ompihnate kicing hi, na tuah lungdamna kong ko uh hi. A neu pen pan lian pen nong thupha nong pia, nong damsak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Damlo ngap lo na tate hong thathak hong guan ngiat ta in. Topa nangma khutmate hong musak ziahziah ta in. Na nasepna lamdangte hong musak ziahziah ta in. O Topa nang kong muang uh hi. Ka lung uh dam hi. Tuni sun hun tan, hih tan ciang nong guahzawhpih man na tungah lungdamna hong ko ung. Hih lai munah Topa nangman na tate ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi lo. Tuni in Topa nangman neihsa tuamtuam hong keng na tate nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A dim letin a sumbawm a paibawm uh neih le lam tawh thupha tawh nangmah hong dipkiksak ngiat ta in. Thupha om ngiat ta hen. O Topa nangman inn bil lo bilte pia zo ciang bek hi loin a sawl a pay off ziahziah zo na tate hong sak ngiat ta in. Na tungah lungdamna kicing kong ko ngiat uh hi. Lungdamna kicing kong ka neih lai hun le vai khempeuh na khut siangtho sungah thu hong ngen ung vanglian Topa Pasian. Amen, amen. Lungdam ei, Topa in mimal kim thupha hong pia hen.